Esta semana coñecemos a lista de nominados aos Premios Óscar de 2024 e un ano máis a polémica e as discrepanzas foron as protagonistas. O día 10 de marzo celebrarase a gala dos premios Oscar 2024, uns dos máis prestixiosos esperados do mundo do cine. Películas que resoaron dende a súa estrea como Oppenheimer ou Barbie contan con varias nominacións. Sen embargo, non son suficientes para moitos espectadores, críticos ou mesmo actores. En concreto, falamos da ausencia de Greta Gerwig, directora de Barbie, na lista de nominados a mellor dirección, ou da actriz Margot Robin na lista de nominados a mellor actriz protagonista. Lo de la directora sí que un pouco injusto, O sea, creo que es muy buena película y dentro de lo que es en blanco que Barbie no tenía como en personas una película, pues fue muy buena idea y lo hizo muy bien. O sea, yo creo que la directora sí que debería estar nominada. Me parece un poco injusto, ¿no? Porque ella me parece una muy gran actriz, ¿no? Tiene películas muy geniales y en Barbie, pues, se demostró su talento, ¿no? Pero bueno, al darle protagonismo a él también, como de la mitad de la película para adelante, pues no sé... Se hizo notar bastante y... Pero eso, creo que es un poco injusto también, ¿no? Creo que ambos debieron llevarse el reconocimiento. Sí que es verdad que Margot Robbie... O sea, creo que Ryan Gosling explota más su papel que ella. O sea, es como que él tiene un papel más reducido y lo hace, pues eso, relucir mucho más que ella. Personalmente para mí, vamos. As redes teñen distintas opinións sobre se ambas eran merecedoras das nominacións ou cales son os motivos polos que non forman parte desa lista. Sen embargo, actores como o propio Ryan Gosling da película Barbie, nominado a mellor actor de reparto, admiteu polas súas redes sociais a decepción de que a súa compañeira e a súa directora non compartirán esta nominación con él. Yo creo que sí lo merece. Yo creo que sí lo merece e non por el hecho que sea mujer, o sea, yo yo creo que no lo sé, esas partes de De las elecciones y tal no las entiendo mucho, ¿no? No sabemos los motivos de esta falta de nominaciones, pero esa polémica y o debate están servidos por lo menos hasta próximo 10 de marzo.